hei kõik ilusad ja toredad inimesed selles toredas eestimaises kevades. Natuke annan teada, luban Instagramil teada anda, et ma olen laivis, et ootamatult toimub tänane Ühendusesfestivali teemaline live minu isiklikul Instagrami kontol, aga see on üleval siis kõikidel kontodel ehk Ühendusesfestivalil ja Karoliini isiklikul ja ilmselt ka Juhani kontol. Et täna minu vestluskaaslane ongi Juhan Noode, armas sõber, hea tuttav, kellega me siis räägime hingamisest kui teraapiast, kuidas hingamine saab olla terapeutiline. Ja kõigile veel enne, kui ma Juhani siia endaga laivima kutsun infoks, et kui sa veel ei tea, siis 10–13 juuli toimub Adilas selline tore festival nagu Ühendusesfestival juba mitmendat aastat, kus siis saad tulla kogema ühendust iseendaga, teistega, enda kehaga, loodusega ja avastama üldse seda sõnapaari ja vaatama siis, mis see ühendus sinus nii-öelda avab. Ja festivalid saavad olla alati nii toredad transformatsiooniruumid, aga võib-olla jagamegi seda Juhaniga rohkem. Nii, võtan Juhani ka siia laivi vastu. Vaatame, kas hakkab. Täna tehnika ei ole sõber millegipärast. Proovime veel. Juhan, kui sa näed, ma proovin sind ise lisada, seega võta ise korra request ära. Sest et kui ma võtan su vastu, ta ei tee mitte midagi. Ja kõik, kes te meid vaatate, siis julgelt küsige meie käest, kui teile tundub midagi tore küsida või kui te tahate meiega midagi arutleda, et rõõmuga vastame ka teie küsimustele. Ja öelge meile, kus te meid vaatate, kes kust meiega laivis on. Mina olen siin Päikselises Tabasalus ja ma ei tea, kust Juhan meiega vaatab. Nii, tegin Juhanile requesti. Juhan, kui sa seda näed, siis ma saatsin sulle requesti vastu. Vaata, kas sa saad seda vastu võtta. Ja senikaua, kui me ootame, kuidas tehnika täna üritab oma asja ajada, siis võite märku anda, kus te meiega laivis olete. Proovin uuesti. Paraku laividega tihti on alguses siuke korralik tuututamine. Yes. No tere, tšau Juhan. Ja kõigile on siis Juhan, kes Ühendusesfestivalil viib läbi hingamisrännakut. Nii on. Nii on. Ja juba mitmendat aastat, eks ole? Neljandat aastat. Ja see on minul ka 4. Ühendusesfestival. Võib-olla alustuseks tahadki öelda või jagada, et mis sa oled näinud nende 4 aastaga, et mida sinu jaoks Ühendusesfestival andnud on? Nad on ühendamise kohad minu jaoks. Et üliäge on alati näha, et tulevad kõik tuttavad kokku, kõik sõbrad ja saame koos teha erinevaid praktikaid ja hingamine samuti. Ja ma olengi näinud, et tekib selline grupi energia, grupi vabanemine ja väga-väga võimsad ruumid on olnud. Et
ülisuur au on olnud neid läbi viia ja alati on saal või noh, see telk on alati rahvast täis ja väga-väga ilus energia on olnud alati. ja see Ma mind, tooksin ühe asja jah, veel jah, välja, et 2 viimasel aastal on juhtunud nii, et üks osaleja ei tule nagu tagasi rännakult, et ta ei tunne oma keha ja kuidagi ongi nii, et inimene läheb paanikasse ja tal võtab aega, et käed hakkaksid liikuma ja näpud ja isegi nagu nägu ei hakka nagu liikuma. Noh, ta tuleb küll ajapikku sealt tagasi, aga on inimesed läinud nagu paanikasse nagu. Ja sealt ma olen õppinud seda, et mitte nende gruppidega teha nagu liiga intensiivseid rännakuid. Ja nüüd sellel aastal ongi töötoa nimi on pehme hingamine, et enam ei ole nagu seda hullu möllu ei ole, mis on varasemalt olnud, et pigem läheb pehmemaks, läheb rohkem südame ja tunnete tasandile. Et kui muidu on olnud selline energeetiline ja hääleline vabanemine, siis nüüd lähme pehmelt sellele hingamisele ligi ja vaatame, kuidas see toimib. Et ma olen märganud ka selle 4 aasta jooksul, kui ma neid rännakuid teinud olen, nagu neid töötubasid festivali väliselt nii-öelda iganädalaselt, et alati ei tähenda see, et kui me täiega hingame ja mingi täiega hullu paneme, et me kuhugi nagu jõuame, et tegelikult tihti me lihtsalt viime enda keha pingesse, käed lähevad selliseks, me bypassime enda tunded nii-öelda, lähme kuhugi mäe otsa ja jääme seal nagu magama. Ja sellest ei ole nagu väga mingit tolku, et tegelikult selline pehme hingamine tihti nagu on tegelikult palju sügavam ja palju nagu nii-öelda kasulikum ja sellest on palju rohkem nagu kasu. Nii et sellel aastal jah, on pehme hingamine ja jah, vot selline värk. ja mind ka hästi kõnetab, aitäh, et sa selle sisse tood või nagu üldse jagad selle nurga alt, et väga tihti ma olen ka märkanud, et see, mis võib-olla see mõistus tahab kogeda, ongi nagu suured intensiivsused, aga selle tagajärjel me mitte ei lähe sügavamale kehasse, vaid meie keha saab näiteks nii tugeva ülestimulatsiooni, et see viskab meid kehast välja, mis ongi nagu kohati vägev kogemus ka, see on teistmoodi, see on midagi uut, on ju, ei saa kehasse tagasi, kohati ekstreemne, intensiivne, aga selle tagajärjel tihti meie närvisüsteemid lähevad nagu veel suuremasse sellisesse tasakaalutusse, sest et see kogemus on ebaturvaline, et siuksed pehmemad asjad, kuna me oleme ikkagi kõik nii tundlikud olendid, viivad minu silmis meid ka endaga palju ehedamasse kontakti. Väga-väga. Aga kuidagi meie nagu vestluse pealkiri on täna hingamine kui teraapia. Et kuidas sa ise näed seda, et kuidas saab olla hingamine terapeutiline? Millal sa ise hingama lähed või millal sa ise hingama läheksid? Mina lähen, kui mul on selline raske tunne või et on nagu imelik olla või võib-olla pea on üle kuumenenud, võib-olla emotsioonid kuidagi tahavad välja tulla, aga ma ei oska neid väljendada kuidagi. Vahepeal võib-olla on energiatase madal, siis lähen hingama. Tihti on see ka, et kui ma tahan nagu selgust millegi osas enda elus, et kuhu liikuda või milliseid valikuid teha, et siis ma lähen hingama ja hingamine puhastab nii-öelda mu meele ja teadvuse ja tekib selline puhas ühendus. Aga hingamine kui teraapia, et ma võin jagada enda kogemust, et mul endal on olnud varasemalt erinevad traumad ja ühel hetkel neid traumasid ma peitsin alkoholi taha ja kanepi taha
ja kõige muu teleka, telefoni, noh, kõige taha lihtsalt peitsin nagu ära ennast. Ja siis ühel hetkel tuligi sein ette ja tuli ärevushood ja depressioon. Ja niimoodi, et nagu suht nagu päris hull oli olemine ikka. Aga ma olin nagu teadlik selles suhtes, et ma olin kindel, et ma ei taha tablette hakata võtma. Et see ei olnud minu jaoks nagu lahendus. Ja ma hakkasin proovima erinevaid teraapiaid. Käisin väga-väga palju erinevates teraapiates ja erinevates praktikates ja ringides ja siis ühel hetkel jah, tuli see hingamine minuni, mida ma nüüd olen 4 aastat teinud ja see nagu tõi muutuse minuni ja jah, mul oligi nii, et 3 seanssiga nagu läks kõik paremaks. Aga ma ütleks selle vahele, et see ei ole nii, et me lähme 3 korda hingama ja meil on kõik korras ja läheme eluga edasi nagu, et ma käin siiamaani 2 nädala tagant vähemalt hingamas. Eile käisin ka hingamas. Et see on ikkagi selline järjepidev teekond. Aga et mida ma arvan, miks minul ei läinud paremaks sellest, kui ma läksin kellegiga rääkima ja me olime siin mentaaltasandil oma nende lahendustega. Et jah, võib-olla ma jõudsin mingi taipamiseni, et okei, mul on see käitumismuster, mul on see mingi häire võib-olla. Aga ma ütlen siia vahele seda ka, et ma väga pooldan kõiki teraapiaid. Ma ei tee midagi valeks nagu, aga ma lihtsalt võrdlen nagu 2 näiteks psühholoogi juurde minekut ja hingamist. Et jah, nagu ma juba mainisin, psühholoogi juures me teeme mentaaltasandiga tööd, aga mida seal ei juhtu, on see, et ei vabane kehalised pinged, me ei aktiveeri närvisüsteemi, ei vabane emotsioonid, me ei aktiveeri närvisüsteemi, et me saaksime kontakti selle traumaatilise olukorraga, mis on võib-olla jäänudki meie närvisüsteemi ja kehasse kinni. Et selleks on vaja närvisüsteem aktiveerida, et minna sinna samma kohta nagu ja siis see turvaliselt läbi kogeda ja peale seda turvaliselt alla tulla. Ja me nii-öelda mingil määral lahustame need energeetilised laengud, mis on jäänud meie kehasse kinni. Ja samuti hingamine viib meie mentaaltasandi väga nagu ajulained viib väga madalaks ja me lähme teeta-ajulainete sagedusele. Et seda saab kogeda hüpnoosis või mingitel rännakumeetoditel, mis on ka nagu väga head ja hingamise ajal samamoodi me viime ajulained teeta sagedusele ja see aitabki sellel mõtlikul meelel nagu vaigistuda ja tekib ühendus sellise sisemise tõega, armastusega, oma intuitsiooniga, oma hingega ja tihti nagu tekivad sellised taipamised, mida me nagu muidu välja ei mõtleks. Ja noh, muidugi energiakeha tervenemine, et me laeme hingates sügavate hingetõmmetega, laeme enda keha energiaga ja see energia hakkab vabastama ka energeetilisi blokeeringuid meie kehas. Ja need energeetilised blokeeringud on tekkinud tihti ka traumade tagajärjel. Ja samuti jah, kehalised pinged vabanevad ehk et hingamise ajal võime tunda valu erinevate kohtade peal ja see näitab, et meie lihasside avaneb ja vabanevad nii-öelda füüsilised pinged. Et paljud meie kehalised nii-öelda haigused või probleemid on psühhosomaatilised ja kui me neid hingamise ajal läbi kogeme, siis hakkab ka kergem. Ja muidugi seal on veel närvisüsteemi regulatsioon ka, et peale seda, kui me olemegi närvisüsteemi aktiveerinud ja tuleme sealt turvaliselt alla,
ja tuleb mahatuleku aeg, selline meditatiivne seisund ja meditatiivne olek, et seal toimub närvisüsteemi lõdvenemine ja seal me täielikult relaksime välja ja lähme puhka ja seedi olekusse. Hakkab seedimine tööle ja meie unekvaliteet paraneb ja nii edasi. Nii et kokkuvõtvalt jah, ütleks, et hingamine tervendabki meie emotsionaalkeha, meie mentaalkeha, meie energiakeha ja ma ei tea, mida ma juba ütlesin, aga mentaal, energia, füüsiline ja ma mõtlen segi igal juhul ja närvisüsteemi ka. Nii et ta nagu töötab nii mitmel eri tasandil nagu ja need teraapiaseanssid on väga erinevad alati ja need ongi grupiteraapiad ja seal toimuvad väga võimsad vabanemised. jah, mis sa enne ka tegelikult sisse tõid, mida ma kuidagi tahan siin ära märkida, on see, et üksi on üks asi, aga kui kehad saavad koos midagi füüsiliselt teha, on see tants, on see hingamine, on see jooga, et siis selle grupitunnetusega tulevad hoopis teised teemad, teised kihid, et miks ei ole nagu ma tahan ainult üksi või ma tahan ainult grupis, et võikski kogu aeg see nagu hea balanss olla grupis ja üksi. Et kuidagi ma märkan, et ühiselt hingates või ühiselt tantsides siis avaneb nagu kehade nagu sihuke ühisväli, kuna meie kehad on ju ka nii tundlikud ja me tihti suhtleme ka läbi peegelneuronite ja nagu läbi alateadvuse, mida sa enne ka siin nagu sisse tõid, et siis juba läbi selle see ressurss on nii palju suurem tegelikult midagi sügavamat endast nii-öelda läbi töötada, nagu grupis koos minna. Et see on midagi, mida mina ise olen märkanud, et ka koos hingates, et vahest ma ei pääse siuksele kurbusele ligi, sest mul pole endal seda isiklikku ressurssi seda tunda, aga grupis ma kuidagi, see tuleb nii palju lihtsamini nagu nähtavale ja lahti ja kui keegi selle avab, siis juba kogu grupp on nagu sellega nii-öelda saanud osa ja et vahest tuleb isegi sisse siuke teema, et appi, et see ei olnud minu kurbus, aga ma alati küsitlen seda, sest et kui ei ole minu kurbus, et kuidas see siis saab üldse minu ruumi on ju tulla, et siis ta lihtsalt ei resoneeru minuga. Et kuidagi sellised mõtted tahtsin lihtsalt siia lisada, sa võid veel mind täiendada. Ja mina ka tunnen sama, et mida iganes me teeme, grupitantsud, grupirännakud, hingamised, nad toovad mingi teise kihi sinna ruumi, et kui tehagi üks-ühele rännakut, siis see on hoopis teine ruum, hoopis teine ja tihti võib olla ka see võib olla ka väga alateadlik, et inimesel on ikkagi natuke häbi või kuidagi imelik üksinda teha mingeid hääli või kogeda mingit emotsiooni, kuna võib-olla see terapeut on tal esimest korda ja ta ei ole ennem tema juures käinud ja võib-olla ei ole veel seda turva nagu tunnet. Aga kui grupis ongi võib-olla keegi minu lähedal hakkabki kas või nutma, et see kuidagi nagu annab loa, et okei, siin võib, et kui tema võib, siis võin mina ka vaata. Ja see ongi nagu selline nagu grupi tervenemine justkui. Et jah. Jaa, ma tahaks siukse sõna juurde tagasi tulla, mis on minu arust praegu ka natuke siuke kuum teema, mida sa enne mainisid, on bypassimine. Et lihtsalt kuulda, mida see üldse sinu jaoks tähendab, et kuidas aru saada, et ma bypassin sinu maailmas. Ja võib-olla sa tahad seda ka natuke eesti keeles seletada. Jaa, no ma toon ühe näite, et inimene on selili, ta hingab ja ütleme, et tal on veepudel kõrval ja üldjuhul rännakul ma annangi silmaklapid, et inimene, ma üldjuhul ütlen, et proovige mitte vahepeal teha silmi lahti ja juua, et noh, muidugi kui väga vaja on, siis on okei, aga et proovige pigem vältida. Ja kui ma näen, et inimene vahepeal lihtsalt võtab pudeli, teeb silmaklapid lahti ja joob, siis see võib olla märk sellest, et mul hakkab tulema midagi väga ebamugavat pinnale, mul hakkab väga ebamugav. Ja selle asemel, et sealt nagu läbi minna, et seda tunnetada
seletada päriselt. See tundmine on see kõik, millest kõik räägivad, aga see on selle kõige võti nagu see tunne ära kogeda. Ja bypass imine ongi see, et kas ma jään magama, kas ma joon vett, kas ma lihtsalt rapsin täiega ja ahmin õhku täis ennast, et mitte seda tunda, või tuleb see üli ebamugava koht, mida ma tegelikult ei taha tunda, aga ma lähen sinna, et see on siis mitte bypass imine ja bypass imine kõik see, mida ma teen, et välja, et lähen välja, tulen väljapoole nagu, et mitte ei lähe sissepoole, vaid tulen väljapoole nagu. Mis sa näed nagu selles kohas, et vahest meil ei ole ressurssi tegeleda sügavate teemadega, nagu lihtsalt pole vaimujõudu, pole hingejõudu, pole elujõudu ja et kas siis see on ka bypass imine, kui me siis teeme pausi ja korraks ei lähe sügavale? Mis on sinu arvamus? Ei, ma arvan, et ei ole. Ma arvan, et pausi võtmine ja enda mitte üles stimuleerimine ja endale liialt suured ootused ei ole head nagu, et pigem mulle meeldib selline pehmem lähenemine kõigele. Et ma olen ka sinna arenenud, et kunagi ma olin väga nagu see, läbi seinte nagu, davai, teeme ära nagu, aga nüüd annan alati loa, et kui tunned, et ei taha enam hingata, ei pea, võta aega, lihtsalt ole, koge, ei pea midagi tegema. Et muidugi, aga üldjuhul ikkagi, et kui juba hingama tulla, et üldjuhul inimesed tulevad mingi teemaga, et siis pigem nagu teha see koht läbi nagu, et aga hingamine ka nagu minu meelest see nagu annab elujõudu ka juurde ja seda tahet ja energiat, et kui me, ma ei tea, kasutamegi neid idamaaseid väljendeid, prana, chi, millega me siis enda keha laeme selle tervendava elujõuga, eluenergiaga, siis minu meelest ta annab ressurssi, et neid asju kogeda, mis hakkavad pinnale tulema. Mis sinu jaoks oli see, mis aitas sul muutuda, õigemini kui sa olid enne läbi seinte mineja, siis kus sul tekkis see muutus või millest, et sa enam võib-olla päris nii ei lähe? Võib-olla näiteks ongi need, et mida ma ennem välja tõin, et kui näiteks ühenduses festivalil juhtus ühe korra, et üks inimene ei tulnud välja ja oli selline imelik olukord ja veel teine aasta ka, et see nagu võib-olla märk, et nagu, et see eriti sellises suures settingus nagu pigem vaikselt võtta ja enda nii-öelda töötubades. Ma arvan, see on lihtsalt olnud niisugune loomulik areng, et sa märkad, kuidas üks lähenemine töötab, kuidas teine lähenemine töötab. Et ma arvan, et ma olen neid rännakuid teinud juba, ma ei ole kokku lugenud, aga sadu, mitmeid sadu nagu ja see tunnetus nagu tekib ajaga, et algul sa tuledki, ma olin sellel hetkel 26 aastane, davai läheb sellist päkku täis nii-öelda, et davai kõik hingame ära ja kõik teeme ära ja aga siis sa märkadki, et võib-olla lihtsalt sellised pehmed puudutused, pehme hingamine, et see on nagu avab rohkem inimest kui see, et davai hinga ja pane täiega ja kuradi läheb. Et selline, see on ajaga tekkinud, ajaga ja tunnetusega ja kogemusega tekkinud. Võib-olla tahan siin veel lisada kõikide nendele, kes meiega laivis on, et seda võib ikka juhtuda, seda võib alati juhtuda ka joogas, pärast šavasanas, kui sügava lõdvestuse tagajärjel lihtsalt meie närvisüsteem läheb sellisesse tardunud olekusse, et korra tekib kehast väljas olev tunne, aga kõik inimesed, kes ruumi hoiavad, on ka selles osas saanud väljaõppe, mida siis teha, kuidas inimene kehasse tagasi aidata pehmusega, et sellepärast muretsema ei pea, kui midagi sellist juhtub. Et mõnes mõttes see on ka alati kingituseks kogemus.
et ruum on turvaline ja hoitud. Aitäh, Juhan, et sa jagad ka nendest kogemustest, sest see on ülioluline. Sest mõnes mõttes võib-olla mulle tundub, et miks me ka väldime endasse vaatamist, me ei tea kunagi, mille osaliseks me saame. Et ongi nii hea, kui teame, on ju, siis on hea kindel minna ja minna sealt läbi, aga tegelikult tihti me ei tea, mis meie alateadvuses on ja me lähemegi hingamisega nagu seda Pandora laegast avama ja kui ongi nagu midagi, mida näiteks meie teadlikkus ei suuda vastu võtta, siis ongi kohati ka need väljalogimise momendid, kus nagu need kaks otsa, keha ja mõistus ei ühendu nagu omavahel ära. Aga siis saab lihtsalt edasi avastada, edasi vaadata, et see on ka nagu inimeseks olemise üks osa. Kas sa tahad midagi hingamise kohta veel jagada, mida sa ei ole veel jaganud? Mul on sulle üks küsimus veel, 2 küsimust. Ma ütleks seda, et juhul, kui meid kuulab keegi, kes seda ei ole varem kogenud, et see praktika muutis minu elu. Ma muidu ei teeks seda ja see ei ole müügijutt. Mul ei ole vaja midagi müüa ja ma soovitan väga proovida, juhul kui sul on ükskõik miski, mis sinu elus ei ole see, mida sa tahaks, et oleks. Et hingamine võib olla väga toetav ja hea abimees ja jah, vot seda ütlengi. Ja ma olen näinud seda ka oma siis 6000 inimese peal, kes on käinud hingamas, et ma olen nii uskumatuid tervenemisi näinud, et mul ei jõua endale ka ikka veel kohale nagu. Ja see ei ole see, et ma olen tervendaja, et tulge minu juurde ja mina tervendan, vaid inimesed tulevad ise hingavad, ise tervenevad, aga keegi lihtsalt loob selle ruumi, turvalise ruumi ja kellel on kogemust hoida sind, toetada sind, pakkuda sulle tuge juhul, kui sul on vaja seda ja jah, et olen näinud väga imelisi tervenemisi ja soovitan proovida. Aitäh! Kas sul on ka midagi, mida sa tahaksid kaasa anda meie kuulajatele? See mõni praktika või midagi? Ma soovitan teha mõne inimesega niimoodi, et juhul, kui sul on kaaslane, kellega teha, või see võib olla ka hea sõber või vanem, vanaema, kes iganes, et istuda nägu vastakuti teineteisele vastu, võib-olla rätsepistes, tunda end mugavalt, võib-olla panna eeterlikku õli kaela peale, luua selline mõnus ühendus ja vaadata teineteisele silma ja hingata 6 sekundit nina kaudu sisse ja 6 sekundit nina kaudu välja. Et ma ei tea, kas ma saan kuhugi siia lingi panna hiljem Instas, väga vist ei saa, aga ma kirjutan ühe selle video nime, mille YouTube'is saate panna ja leiate selle video, kus see üks juhendaja juhendab 6 sekundit sisse, 6 välja, et see on hea, kui on kõrval, et muidu läheb kuidagi lappama. Et ja see loob väga mõnusa ühenduse nii endaga ja samas selle teise inimesega ka. Ja selline 6-sekundiline hingamine rahustab meie närvisüsteemi. Ja kui teha seda 6 minutit, mis selles videos on, siis selle mõju on 6 tundi. Nii et põhimõtteliselt pool päeva oled selles mõnusas vaibis ja mõnusas olekus. Et seda väga soovitan teha. Siuke küsimus tuleb sulle ja ma panen siia, et me saame panna selle lingi selle laivi kommentaaridesse, et kõik, kes vaatavad, siis et see leiab selle lingi laivi kommentaaridest. Juhan paneb äkki selle sinna. Et kui keegi kuulab meid ja ta mõtleb mingi rahulik, ma olen nii rahulik kogu aeg nagu noh.
miks meil võiks üldse olla rahunenud närvisüsteem? kuna Ja niimoodi kuidas inimene saab aru, et tal ei ole? saab aru, et ei ole, kui oletame, sul ei tule und, sa oled unetu, sa võib olla ärritud, näiteks liikluses või lähed kellegi peale närvi väga lihtsalt. Sa võib-olla üle mõtled pidevalt, võib-olla kogu aeg on mingi emotsioon üleval, nagu midagi kogu aeg on, nagu mingi värk nagu on kogu aeg. Et kui me reguleerime ja rahustame enda närvisüsteemi, siis meil on pehme uni, mõnus, puhkame välja ennast, oleme rahulikud, oleme endaga mõnusas ühenduses ja elu on chill lihtsalt, mõnusam kogeda seda elu ja loovus avaneb, loovus avaneb, see ongi, loovus avaneb, kõik kanalid avanevad, raha, energia avaneb, kõik läheb käima nagu, kõik läheb voolama, mõnus, suhted on paremad, vot. Elu ikka peegeldab tihti meid ennast, on ju, ja et kui me näeme nii-öelda elus tumedaid värve, et siis me võiksime vaadata, kus meis endas need tumedad kohad nii-öelda on ja tuua seda heledaid värve endasse, et mulle nagu jääb kõlama, et läbi hingamise seda saabki endasse teha. Ja. Veel tekkis siuke küsimus, et mis sinu silmis inimene, kes ühenduses festivalile tuleb, üldse võiks sealt saada, sa mingeid asju eelpool ka mainisid, aga kui ma nüüd niimoodi otse küsin, et mis sa võib-olla tahad veel midagi lisada? Minu jaoks on eelkõige tutvused ja samuti mul on võimalik kogeda erinevaid ruumihoidjaid. Võib-olla keegi on mulle silma jäänud, aga ma ei ole jõudnud tema töötuppa, et ma saan minna ja kogeda seda. Ja ma ei ütleks, et peab igasse töötuppa jõudma, et täpselt see, kuhu tunne parasjagu on. Ja kui ei tahagi, lähed järve äärde, oled üksi, lähed ujuma, lähed sauna, vahepeal ühendud endaga. Ja siis jälle, kui tunne on, et tahad kuhugi minna ja millestki osa saada, lähed jälle selle mõnusa tunde järgi, et kuhu sind viib nagu. Et see ongi niisugune mõnus avastamise maa ja selline niisugune muinasjutu maa, kus saadki minna ja siin on mingi massöör ja mingid telgid ja mingid helirännakud ja vau, mis siin toimub. Ja niimoodi chillid ja toimetad ja väga äge on nagu. Ja mulle väga meeldib see ühenduses festivali muinasjutumaa. Et tulge meie muinasjutumaale ühenduma. Täiega. Ma korra vaatan, kas keegi on midagi meilt ka küsinud. Nüüd on see koht, kui keegi meiega siin laivis on ja tahab meilt midagi küsida, siis ta võib seda teha siis minult või Juhanilt, et me rõõmuga vastame siia lõppu. Nii kaua veel räägin seda, et ühenduses festival toimub 10–13 juuli Adilas. Praegu piletite müük juba käib. Tulles koos on alati pilet soodsam. Saab, Kareem tuleb ekstaatilist tantsu tegema, see on alati väga eriline ja tore sündmus, ta on väga eriline DJ, kes teeb sellist päris tantsurännakut, kus ta loob korraliku settingu, mis ei ole lihtsalt peovormis, vaid nagu korralik rännaku formaat ja igast põnevaid, toredaid inimesi veel, kes on tõesti väga head ruumihoidjad, et iseendaga saada sügavamat kontakti. Mulle tundub, et praegu rohkem mingeid küsimusi meil ei ole tulnud. Ja, tahad midagi öelda? Ma nägin, et seal töötuba viib läbi Kobe, üks välismaa tüüp Kobe ja ma kohtasin teda Kohtpangannil enda hingamistöö rebirthing koolitusel. Meil oli selline 100-tunnine koolitus ja Kobe oli meil külalisesineja. See töötuba, mis seal ta tegi, mind blowing. Ma arvan, et see on mu elu parim töötuba siiani. See oli mingi niimoodi, et silmad seoti kinni kõigil ja tehti nagu 3 erinevat ala.
oli nagu joogamatiga nagu ala ja seal peal oli okei tantsida. Ja siis oli niuke pehme ala, niuke pehme matiala, selline švammi matiala. Ja sa niimoodi kombates läksid nagu ja seal võis teha nagu kalli ja lähedust. Niimoodi, et sa nagu ei teadnud, kes seal on, aga sa nagu ühendasid kuidagi ilma nagu, et sa näinud oleksid teda. Siis tegid kalli ja kuidagi tekkis mingi selline energeetiline asi. Ja siis sealt väljas oli nagu tavaline põrand, selline betoon ja sinna sa võisid minna üksi nagu oma ruumi nii-öelda. Ja seda on nii keeruline seletada, aga see oli mingi täiesti mind-blowing ja ta jäi mulle väga meelde ja üli selline heas kohas tüüp endaga näha, et endaga väga palju tööd teinud ja ülisuure kogemusega. Nii et kui ma nägin, et ta tuleb, siis see on nagu, ma ütleks, et ta täidab Johan Urbi koha näiteks ära. Ma nägin, et Johan tuleb augustis, et ta juulis ei olegi Eestis, et ta täidab vabalt sellise Johan Urbi koha ära, kes on niuke enesekindel ja endaga palju tööd teinud mees. Ja ma olen ka Koobist väga palju head kuulnud ja mul on hea meel, et ta hoiab meie ruumi ja õpetab meid ka oma südamega sügavamasse kontakti tulema ja seda looma. Ja veel on väga palju põnevaid esinejaid ja on vanuhäid ja saab šibarit ja saab sauna ja ilmselt saab ka natuke circlida, hingata, tantsida, kõike, et mulle meeldib hästi see komplekt, et jälle nagu kõik need tasandid, nagu sa ise ka mainisid, et hing, energiakeha, vaimukeha, füüsiline keha, et kõik on nagu kaetud, et liikuda endaga suhtes ja endaga ühenduses järgmisele tasandile. Et ma tänan kõiki, kes meid kuulasid. Ma tänan sind, armas Juhan. Kas on midagi veel, mida sa tunned, et oleks oluline sisse tuua? Ei ole. Näeme hingamas ja näeme ühenduses festivalil 10–13 juuli. Olete väga oodatud. Ja olete väga oodatud ja kindlasti kõik, kes tahavad varem minna hingama, siis minge Juhani juurde. Kus sinu kohta leiab rohkem infot? Facebook hingamisrännakud Juhaniga. Hingamisrännakud Juhaniga. Viimane asi veel, et hingama saab tulla ainult 3 kuud veel, juuni, juuli, august. Ja peale seda mina enam rännakuid ei tee. Võib-olla kui ühendusfestival tahab jälle mind rännakut tegema, siis ma võin teha selliseid eksklusiivseid väljatulekuid. Aga selliseid töötube minu poolt enam ei olegi, nii et 3 kuud on veel võimalik tulla ja peale seda ma hakkan koolitama. Nii hea, et sa selle sisse tõid, sest mul just tekkis see, et nüüd siin laivi lõpus siis paned siukse pommi. Et mis see on siis, mis sa tegema hakkad, et kas sa tahad seda ka jagada või jätad selle üllatuseks? Ei, ma võin jagada küll, et ma olen saanud läbi aegade väga palju head tagasisidet, et see ülesehitus, see kehaline praktika ennem, see muusikavalik, see väga täpne sissejuhatus ennem, et inimesel tekib arusaam, mida me üldse teeme. Ja olen saanud väga palju head tagasisidet selle kohta. Ja minult on juba ammu uuritud, et kas on võimalik tulla sinu juurde õppima. Ja nüüd ma teengi sellise 3-kuuse intensiivõppe, kus ma annan kõik enda oskused. Ja muidugi see on see, mis hõlmab seda ruumis toimuvat ja hingamist, aga samas paratamatult käib sinna rännaku tegemise juurde ka nii-öelda turundamine, mingite graafiliste disainide loomine. Et mul on see anne ka nagu tohutu, et suht alati kõik, mida ma teen, on nagu välja müüdud, et mul on selline väga mingi talent nagu selles või ma ei oska öelda ja ma olen valmis seda kõike edasi jagama ja andma, et mida ma täpselt teen, mis see mõttemaailm seal taga on, kuhu jagada, mida jagada, kuidas jagada ja annan kõik oma playlist'id, annan kõik
ma lihtsalt kõik annan, et luua inimesi, kes hakkavad seda edasi jagama. Ja erinevates linnades, et mul on kliendid on jah, Pärnus, Viljandis, Raplas, Tartus, Võrus, Tallinnas, Haapsalus. Olen ka kunagi ka Rakveres käinud ja rännakuid teinud ja mul on need kõik kontaktid alles. Ja ma saan suunata enda nii-öelda õpilasi. Näed, siin on see inimene, tema on minu poolt koolitatud ja tema viib neid teadmisi ja mõnusat hinge teed edasi. Et tunnen, et see on minu puhul kuidagi efektiivsem selle asemel, et ma ükshaaval käin, et ma olen neid nii kaua juba teinud, et aeg on nagu laieneda. Hästi tore, et jagad, siis me teame, mis sa teed ka edasi ja ilmselt sa hoiad siis ka enda jälgijaid kursis. Jah, kõik, kes meid kuulasid, jälgisid, olid meiega kaasas, pange võib-olla kommentaaridesse, mis teiega siit laivist täna kaasa tuleb, et te võite meile, see on alati siuke tore integratsiooni koht, et vaadata, mis tuleb tänasest sellest laivist nagu kaasa. Te võite veel panna siia. Ma tänan sind veel kord, Juhan, tänan kogu Ühenduses festivali tiimi, kõiki, kes on olnud, kes seda kannavad, kes tulevad, saavad osa. Et soovin teile mõnusat, sooja neljapäeva õhtu jätku. Tšau! Aitäh, tšau! Tšau!